O, adamlar, ana kerek, ana kerek adamǵa. Jaqsılıǵın ayamaydı hátteki ol jamanǵa. Jánnetke jol baslar bilseń onıń tabanı. Danalıqtıń keregi joq sıylaw ushın ananı. Bolsa daǵı bireń-sarań kemisi, hayal qızlar jánnettiń bir jemisi. Jaralǵanı hayallarǵa jup bolıp bul dúnyada erkeklerdiń jeńisi. Assalawma áleykum, áziz analar! Assalawma áleykum, húrmetli apa-qarındaslar, gózzal qızlar! Sizlerdiń bársheńizdi 8-mart xalıqaralıq hayal-qızlar bayramı, qalaberdi, jańalanıw hám jasarıw paslı bolǵan báhár bayramları menen qızǵın qutlıqlaymız. Usınday ájayıp bayramda siz ázizlerdiń kewil keypiyatıńızdı kóteriw maqsetinde teatrımız tárepinen shólkemlestirilgen «Gózzallarǵa sawǵa» atlı teatrlastırılǵan bayram tamashamızdı inam etemiz. Saxnamızǵa Ózbekstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Eliza Aytniyazova. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Dáribay Xojabergenov. Jáne de teatrımızdıń balet artistleri. Marhamat, tamasha etiń. Jıl qusları alıslardan qaytqanda, búlbil sayrap qızlar qosıq aytqanda. Alazaǵa minip usı qaytqanda, sawa baǵıshladıń báhár gúlleri. Zawıq baǵıshladıń báhár gúlleri. Álemde gózzallıq bolǵanda bir yar, hámiyshe jan bergen ana tábiyat. Insanǵa kúsh-jiger berse arıw yar, janına basshılıǵında xızmetindemen. Kel, otır. Qızlar, esittińiz be? Kelin! Al, kelin oyınǵa, qızlar. Ay, kúyewimiz bolǵan jaman, jaman, ketkeni вообще конкретный. Tumaris, janım. Al, al, al. Bayramıń menen, janım. Ay, qızlar, neshesi jańa? Araq pa, pivo ma, konyak pa, bir zat isheyik. Aw, yaq, yaq, qara shay isheyik, shay, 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 shay. Baqa, házir qara shay demey, saq, saq. Baq, baq dep qoyıp bolsın, ya. Buyırıp qoydı ǵoy, ya. Ana, ay, házir shay isheyik. Aw, yaqshı. Vay, o, awzıńa shıńda demeydi ǵoy. Ay, baqa. Sút bolıp ketken ǵoy. Aw. Qayta deme. Qayta, oǵan qoysa, ishe beredi, zaya boladı, oǵan. Awa. Ishe beredi, ay, qoyshı, al, sol sútke. Yaqshı. Ana, baba, bizlerde demese. Ha, qolıń ústinde. Awa, sútke shıǵar, ey. Gúl gúlge qarap, gúl degen. Háy, qatın, ne qılıp tursań? Gúldi kórip, ózim tebirendim. E, haw, nege? Meniń bayım tek toyımız kúni gúl ápergen edi. Ol da solıp qalǵan ba, bir jerde qalıp ketken gúl me? Gúl ápermepti ózi, keyingi waqıtları ura beretuǵın boldı. Keshegide iship kelgen be, sóytip, mine, araqtı iship ketti ǵoy, ishkenseń be dep edim, joq bolsa bar, óziń qarısań ba, ústińnen maldıń tezeginiń iyisi shıǵıp turıptı, dedi. Sóytip, bar, shay ákel dep edim, yaqshı dep, áste ornınan turıp ketip baratırıp edim, ayaǵımnan shalıp qaldı, shalq ortama tústim. Ústime minip alıp urıp atır, urıp atır, urıp atır. Ay, ay, qızlar-ay, prazdnikte ne qılıp tursız? Qayaqtan shıǵarıp jılap? Háy, háy, bayı uradı eken. Uradı, awa. Awa, ursa quwansınshı. Al, bizde uratuǵın bay taba almay júrmiz ǵo. Way, kúyewiń bolsa uradı-aw ol. Jılay bermeshi. Вообще qızıq emes bolıp ketti ǵo. Al, mına jerge kelseń, qızlar, otırıspaqqa barsań, sol qızlar. Ulıwma, jumısqa ne erkek alıw kerek. Bir erkegimiz bar jumısta. Olar ne rıba, ne myaso. Azan menen kelip, pechenye, kámpit ákep berip, qızlar, qatınlar, shay qoyıńızshı dep. Way, way, keshe bayramda da, 14-yanvarda bizler oǵan konkretnıy qılıp appaq pár kópshik bersek, bizlerge ne berdi deseshi, 8-martta. Bir úshikten roza gúl berdi. Onnan bir tiken-tiken birew maǵan netken kolgotkimdam jırtıp boldı, jańa taǵı bir shıǵıp qolımdam tırnadı. Marshrutqa minermen be? Sóytip úyge barsam, bası da joq ǵo. Áy, bıyıl qanday sawǵa beredi eken? Áy, Quday biledi búgin hám. Ulıwma ne, dım qızıq emes bolıp ketti ǵo. Sonıń ushın ne, jumısqa erkek alıw kerek. Haw, keshe mına shuqlaytın jumıs bar ma? Al, soǵan hám jańa baslıǵımız bir áyeldi alǵan, al, jańa otırıslarımızǵa da barǵan joq ǵoy jańa. Hay, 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 ol shuqlaydı degen ne ózi ol? Oy, shuqlaydı da, shuqlaydı. He, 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 jaqsıdan baq qalar, jamannan daq qalar degendey. He, shuqlap-shuqlap, nálege jaqpız ba? Way, quwasań-aw, seni alıp júrgen adamnıń esi joq ǵo. Al, shuqlaydı degen bizlerdiń mashinamızdı, kiyim tigetin mashinamızdı ońlaytın jumıs bar emes pe, remontlaytın. He. Soǵan hám biziń baslıq áyel adamdı alǵan da. Al, soǵan erkek alǵanda hesh bolmasa ekew boladı ǵo. Ay, sonsha kiyinip, taranıp, boyanıp keleseń, nol внимание. Jańa qatınlar dep qaraydı. Taza kóylek kiyseń ǵo, вообще qutlı bolsın aytpay, jańa kóre almaydı, ne? Oy, keshe men dostımnıń jumısına bardım. Áne jumıs, mine jumıs. Jańa jigitler aq kóylek kiygen, galstuklar taqqan, kostyum-shalbarlar kiygen. Bılay ótedi, basqa odekolonnıń iyisi. Ház eteseń. Bılay ótedi, taǵı basqa odekolonnıń iyisi. Way, konkret ta. A, bizlerde bolsa jalpayıp otırǵanıń, otırǵan jerińe keletuǵınlar hám áyel adamlar zakaz bergige keledi. A, kim aladı bizlerdi? Endi yar-yarǵa barmasa, payızı basqa paydası qalǵan joq. Ay, qabaǵıń qoya qoyshı, erkek, erkek dep qaqsay qaldıń ǵoy. Erkek kerek bolsa, biziń úyge barsa, shıraǵım. Ekewimiz ekewimiz jarıspaqqa tuwa bergenbiz, úydiń ishi satırlaǵan erkek. Azannan keshke jańa sasıǵan noski juwaman. Ay, bul juwastıń ishine men aylanıp jılap qalayın. Ay, apa, hár kim ózinde joǵın aytadı da, joǵıptı aytıp atırmız da. Qoya qoyshı endi. Aw, bir qız tuwa qoyayın dep kóteremen be? Aw, roddomǵa barsam, tap hákisine qarq etip aldımnan ana erkek akusher shıǵadı-aw. Awa, aw, jeńge, jáne keldiń be, úyińde kúnde svet óship qala bere me deydi awa. Aw, aw, ne qılayın endi, qaraǵım, kóterip qoydım dedim. Aw, onday bolsa, qáne, jap kórip jibereyin deydi. Way, uyatın aytsa-she, jer jarılmadı, men kirmedim, ne qılayın endi sol. Ay, apa, bıyıl hám bir kórseń ǵoy, bálkim qız bolıp qalar. Solay da. Ay, ya, qoya qoyshı, qaraǵım. Endi qartayǵanda ne qılayın, sizler-aq tuwa beriń. Awa, jigit tawıp alayıq, keyin tuwamız. Ay, qızlar, вообще скучно bolıp ketti ǵoy. Давай, qurı otırǵansha qosıq aytayıq. Aytıń, aytıń, qánekey, aytıń. Ómir ótip atır hámmege ayan. Bir kún óship sónerseń, oǵan joq gúman. Qayta kelip dúnyaǵa jasaw joq bizge. Yalǵanshı lázzetin tatıp súr dáwran. Súr dáwran, súr dáwran, ómir ótkenshe, jaslıqtıń qızıǵı ótip ketkenshe. Súr dáwran, súr dáwran, ómir ótkenshe, jaslıqtıń qızıǵı ótip ketkenshe. Kemsitken joq pa? Ya, ya, jańa ayta. Ideya payda boldı ǵoy. Ay, apa, sen meni jaqsı kóreseń ǵoy, ya? Awa. Qattı jaqsı kóreseń ǵoy. Qattı jaqsı kóremen. Ne aytsam, bárin isleyseń ǵoy. Búgin isleymen. Estik, estik. Ay, Baxa, bıyıl qanday jıl? 2022-jıl. Ya, onı aytpayman, ana, ne bar ǵoy? Ne edi, múshe jılı ne? Sıyır ma edi? Ya, ya, ya. Jolbarıs. Jolbarısım meniń. Ay, Baxa, sen mına qızlarǵa bir jolbarıs bolıp ırıldap bershi. Ay, ne qıldı eken? Jolbarıs. 5 jas kittay dep kúle berme ústimnen. Haw, endi aytqan qılaman dediń ǵoy jańa. Iyt bol dep bolıp bereyin. Yaǵ-aw, kelispeydi. Ay, qur aytqan eken ǵoy, ya, 12-ge shekem xızmetin qılaman dep qańqıldap atır edi. Bir jolbarıs bolıwǵa jaramay atır ǵoy. Ay, sol bolıńız. Aytsań, alar qara jolbarıs bolmaydı dep. Ne pa yaqshı, endi bola qoysa bir mártege. Tek ırıldap beremen. Endi. Bol, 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 ya. Ya, 8-martta jolbarıs bolıp bereyin. Ay, yamansań ǵoy, aytqanın qıldırasań, ya? Jolbarıs degen onday bolmaydı ǵoy. Ay, jolbarıstıń endi ashıwı qalmaydı ma? Ashıwı qalmay ma deymen, ya? Ay, Baxa, ne? Ya? Mantıdı búgip atpan ózi. Ay, mantı. Bol, ashır. Ay, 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 raxmet. Ay, qızlar, bay degen sóytip qoyıw kerek. Otır deseń otır, tur deseń turıw kerek. Awa, Quda qálese shıqsam, men hám sóytip qoyaman. Aw, aw, óziń barsa, qaraǵım-aw. Iya. Ay, qızlar, bir tanc oynayıq ta. Ay, ay, sol jaqsı muzıka qoyshı. Awa, awa. Oyna, oyna, oyna. Ay, bar, bar, jılay bermey oyna, ay, oyna, oyna, bar, bar, ses. Muhabbat ne go'zal ko'ngil arbobim, Ishqning ko'chasida qizil yarog'im. Hamma mangu qolmading u yonimda. Olislarga ketdi. Stop! Waqtıń tawsıldı, qatın, waqıt boldı. Haw, Baxa, ele 12 bolmadı ǵoy. Ey, 12 yarım boldı, kir ishke. Aw, bitta oynay qoyayın. Sadiktiń ba, qızısań ba sen, bitta oynayıq deydi, kir ishke. Otır dedi. Shıq. Bası bos bolsa ósek. Qarashay demedi ǵoy. Jansha? Ey! Ya? Yaqshı. Yaqshı. Házir túsip qalaman. Mine túsip qalaman. Oy, mına qatınnıń ornına 2 saatqa qatın bolaman dep, rastan hám qatın bolıp keteyin dep em al. Mına húrmetli qatınlar, barıńızǵa shúkir, ózińizdiń ornıńızda ózińiz júre beriń al. Bayramıńız oń bolsın. Qatın! Ana. Bul sóz Quran ayatlarında, hádislerde, ráwiyatlarda, roman-povestlerde kóp ushırasatuǵın sóz. Bir ustaz hár kúni shákirtlerine ana haqqında ráwiyat aytıp beredi eken. Bir kúni oqıwshılarıma bir taza waqıya aytıp bereyin dep, kitaplardı aqtarıp ketipti. Qarasa, hámmesi aldın aytılǵan, hámmesi esitken ráwiyatlar eken. Aqırı internetke kirip, "Ana qádiri" dep jazıp izlew beripti. Qarasa, shet eldegi bir telekanaldıń ana haqqındaǵı kórsetiwi shıǵıptı. Kórsetiwge mayıplar arbashasındaǵı jas óspirim balanı mirát etipti. Hám oǵan mikrofondı tutıp, "Bizlerge ana haqqında aytıp ber", depti. Sonda jańaǵı bala, "Men ya alım emespen, ya bir ulama emespen, ana haqqında ne aytaman? Keliń, men sizlerge ózimniń anam haqqında aytıp bereyin", dedi. Men tuwılǵanda eki qolsız tuwıldım. Ayaǵım da islemeydi. Biraq anam meni usı waqıtqa shekem kamalǵa keltirdi. Hám otırǵanlarǵa soraw berdi. Eger sizler awqatlansańız hám sol jegen awqatıńızdıń shıǵındısı sırtqa shıǵıp ketpese, ne isleysiz, dedi. Dári ishemiz, dedi otırǵan birew. Onda da shıǵıp ketpese, ne isleysiz, dedi. Onda kúshlilew ukol alamız, dedi jáne birew. Onda da shıǵıp ketpese, ne isleysiz, dedi. Sonda birew turıp, ne ilaj? Operaciya jolı menen alıp taslaymız, dedi. Sonda bala, eger bul awhal hár kúni tákirarlansa, ne isleysiz? Hár kúni operaciyanı adamnıń denesi kótermeydi ǵo, dedi. Tamashagóyler bul balanıń ne haqqında aytıp atırǵanın túsinbedi. Sonda bala, men qolsız tuwıldım, ayaǵım da islemeydi. Sonıń menen birge ishki organlarım da islemeytuǵın bolıp tuwılıptı. Hám anam meni hár kúni, hár awqatlanǵannan keyin shıǵındılarımdı qolı menen alıp taslaydı. Hár kúni, hár awqatlanǵannan keyin usı waqıtqa shekem solay islep kelgen. Bunı kim isleydi? Bunı anadan basqa kim isleydi, dedi. Hámme únsiz qaldı. Hám baslawshı balaǵa soraw berdi. Ármanıń bar ma, dedi. Sonda jańaǵı bala, durıs. Alla taala maǵan qol bermedi. Ayaǵım da islemeydi, organlarım da islemeydi. Biraq men hesh qashan nalımayman. Sebebi maǵan sonday ana berip qoyıptı. Meniń tek bir ármanım bar. Bilemen, ol orınlanbaydı. Biraq sonda da hár kúni Alla taaladan soray beremen. Ey Alla, ey Jaratıwshı Alla, maǵan bir qol ber. Maǵan bir qol ber hám sonı bir márte qozǵawǵa imkan ber. Anamnıń júzlerin sıypalayın. Anamnıń meni dep tókken kóz jasların bir márte sıpırayın. Sol qollarım menen anamdı bir márte bawırıma basayın, basqa ármanım joq, Alla, dep jılap jiberdi. Otırǵanlardıń hámmesi kózine jas aldı. Hám bala otırǵan tamashagóylerge qarap: Ey, adamlar, qashan aqırǵı márte anańızdı bawırıńızǵa bastıńız? dedi. Hámme únsiz qaldı. Men de sol balanıń aytqan nársesin sizlerge aytqım kelip tur. Ey, biradarlar! Ey, ayaǵı-qolı barlar! Ey, ayaǵı-qolı isleytuǵınlar! Qashan aqırǵı márte anańızdı bawırıńızǵa bastıńız? Qashan onıń júzin sıypaladıńız? Dúnyada ananıń iyisindey iyisti hesh qanday átirden taba almaysız. Dúnyada ananıń júzindegi sulıwlıqtı hesh qanday júzden taba almaysız. Erteń bul dúnyanı tárk etkennen keyin analarımızdıń iyisin tek ǵana kiyimlerinen izleymiz. Onıń júzindegi sulıwlıqtı tek ǵana súwretlerden izleymiz. Házir aramızda qanshama anası joqlar otır. Házir olardan sorap kóriń. Olardıń tek bir tilegi bar. Qáne endi anam bolǵanda edi, deydi. Hámme nársemdi keship aldına juwırar edim, dep otır. Biraq bizlerdiń imkaniyatımız bar ǵoy, ey, anası barlar. Búgin bizlerdiń imkaniyatımız bar ǵoy. Búgin-aq usı teatrdan shıǵıp, hámme jumısımızdı taslap, analarımızdıń aldına barayıq. Hám analarımızdı bawırımızǵa basıp: Anajan, usı waqıtqa shekem kewlińe tiygen bolsam, meni keshir. Ne qáleysiz, hámmesin orınlayman, dep bir awız aytıń. Siziń anańızdan baxıtlı adam bolmaydı. Erteń analarımız qaytıs bolǵannan keyin súwretlerine qarap jılap otırǵanımızdan hesh qanday payda joq. Sonıń ushın analarımızdıń tirisinde qádirine jeteyik. Jaqtı dúnyaǵa kelgende bala, kewil súyinishi bolıp pármanam. Turmıs zárúrligin sezdirmey maǵan, meni álpeshlegen mehriyban anam. Anajan, anam, meni álpeshlegen mehriyban anam. Anajan, anam, meni álpeshlegen mehriyban anam. Endi ne baslasam, jay-jay basam. Pardıń esigin jap, áy, tútep atır mine. Ay, o. Ey, roddomnan jáne tuwılǵanday boldım ǵoy. Ház ettim, á, ház ettim. Oy, oy, oy. Kórmegenniń kórgeni qursın degen usı shıǵar. Jep-jeńil boldı. Mına bir parnoyıń sırttan qarasań bir nám-nám bankke uqsaydı eken, ya? Saǵan kirip kiyatqanda kredit alıp shıǵaman ba dep oylap edim. Sauna bul, sauna. E, sauna! Awa. Men aljasıp kete beremen, awıldıń balası ǵoy endi. Mına ya, mına tútindi sonda jańa ana nege, ne qıldıń sen? Mına tútin qalay shıqtı? Ana ústine, koteldıń ústine bar ǵoy, suw quyasań, muzday suw, sóytip par shıǵadı, ıssı bolıp. Mınanıń bári sol jańaǵı suwdan shıǵıp atır ma? Awa. E, ótkende men hám sol úyde parnoy qılayın dep, úyde janıp turǵan koteldıń ústine bir shelek suw urıp em, óshti qaldı. Parnoyım shıǵardı úydiń ishi keyninen. Ele shomılmadım odan beri. Aqmaq. Ol gaz ben janadı ǵoy, gazge suw quydıń ba sen? Endi ana senikindey qılıp jańa tek krujka bolsa, menikinde shelek penen urdım, óshti de qaldı. Ey, men tasqa quydım ǵoy, kórdiń ǵoy, koteldıń ústinde tas bar, sol ısıp tur, sodan shıǵadı. Úyińe ot berip al bir kún sóytip. Ay, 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 gáp joq, ay, raxmet, ey, jora. Mınanday jerge kelip turıw kerek ǵoy ózine arasında. Ya, mınaw ne, mınaw adamdı urıp atsań, men hám bilmey urıp júrmen. Dep urǵan gezde ana kletkalardı ashadı bul, ıssı bolıp. Kletkalardı ashadı. Ózi adam urıwǵa ma? E? Ne? Ya, mınaw ishinde kók piyaz benen ukrop bolǵanǵa, hár urǵan sayın ukrop túsedi ústimnen. Men bir jaǵı produkt salattıń ukropları shıǵa ma dep oylap qaldım ǵoy. Sen jasırıp jep alıp júrgen joqsań ba? Qatıq bolsa aralastırıp jeyjaqpan. Óy, awılda kep tur sen arasında, sóytip kep tur. Awılda mınanday norma menen túspeydi ǵoy kirler. Aydos qayda? Jıńǵıl menen urıw kerek awılda. Barıp urasań awılıńa barıp jıńǵıl menen. Aydos qayda, Aydos? E, Aydos, Aydos shomılıp atqan shıǵar biyshara. O, kóbinese qatın shomıldıradı ǵoy. Aydos! Biyshara jibermesin. Qalay eken? Issı ma? Issı ma eken? Haywan, qaysısıń muzday suwdı ashıp ketken? Ey. Men emes. Men jańa shomılıp atırıp birden ısıp ketti, oǵan qaytarıp qoyıp edim, ol muzdayǵa túsip ketken shıǵar, bilmeymen ǵoy. Shuqlanasań da júreseń, e? Shuqlap júreseń. Awıldıń balaları, mınanday parnoy tandaylar awılda joq. Awılda degen eki sheti júweri atız, ortada tas, bolǵanı, barıp shomılasań, qaytasań. Quwqıram ba? Ol awıldaǵıday ıssı, suwıq degen nárse joq, полный. Shomıla bereseń. Adam kelip qalmasa boldı tek. Ol saat-saat 12-ge deyin hám shomılasań, á? E, ya, mına pardan shıqqannan keyin basseynge tústi ǵoy. Basseynniń suwın kórdiń ba? Qap-qara bolıp ketti ǵoy. E, mınaw tústi me? E, sen qaramay ǵoy shomılmaysań ba? Men birew ılay taslap ketti dep túspey júrmen, seniń kiriń be anaw? Sol mennen shıqtı ma? Qalay dep? Ay, jolda suwǵa túspesten aldın suw tap-tınıq edi. Túsip edim, qap-qara, ay, mennen emes-aw dep, bılay qarap júrsem, izimnen júredi. Bılay qarap júrsem, sol, mennen shıqtı ma sol? E, jańa júweri atız, anaw, mınaw demey, shomılshı she awılda. Ana, ol awılda mına shomılǵannan keyin jan-jaqqa ketip qaladı ǵoy, kórinbeydi ekenbiz da. Tez-tez shomılıp turıw kerek adam degen. Ey, tez-tez shomılıp turıw kerek dep, sen ne kóp shomılaman awılda? Sen awıldıń balası dep ózińshe ústimnen kúlip atsań ba? Ey, awılda ayına bir márte shomılıp turman, Qudayǵa shúkir. Oy! Suwdan shıqpaydı ekenseń ǵoy, ya? Balıq bolıp ketken ekenseń ǵoy sen. Eger sol 29 kúnnen уже eki márte túsip qoysam bar ma, ayaz atday awırıp qalaman. Awılda degen rát qoy, ey, mınanday-sananday zatlarıń joq. Ana burın-burın qapshıǵın alasań da, kópirteseń de, ústińdi urasań. Piyaz qapshıq penen be? Piyaz qapshıq pa, júweri qapshıq pa, ulıwma, bolmasa júweri menen ura bereseń. Молодец, молодец. E, aqmaq, basıńdaǵı mıyıq tappaydı. Mine, mınanday qılasań, mınanday qılıp tawlaysań. Tawlap turıp, mine, alasań da, artında sále boladı. Ketip ildirip jibereseń. Mine, mınanday biziń qatın úyretti. E, mınaw basqa taǵatın ba? Oybay, men baǵanadan beri súligi shıǵaman dep urıp otırman. Aytıwda hesh zatqa kelmeydi da bul. Ne deydi mına adam? Qap-qara bolǵan anaw, taslay ǵoy endi, paydalanıp bolmaydı ana. Ana atqa júweri beretuǵın waqıtta awzına dep bir zat sap qoyadı ǵoy, sonı ma deymen be? Mınawıń zor. Ey, jenskiy ma endi? Jenskiy emes ol. Qatınlarskiy. Ey, búgin sol qatınlardı eslemey otırayıqshı. Há? Qarasa, búgin qatınlardı eslemey. Qatınlardıń bayramında qatınlarsız otırǵan birinshi erkek bizler bolıp qalamız. Mınaw sensaciya ǵoy, ey, sen. Durıs aytasız. Eger qatınlar bilip qoysa, aqırǵı erkeklerimiz bizler bolatın shıǵarmız-aw. Yaq, onday mániste emes, ulıwma bilip qoyǵan jaǵdayda aqırǵı samsor sen shıǵar-aw. Shashańlap otchyot tapsırmasań boldı sen. Sonday da óltirmes bizdi. Qatınǵa otchyot tapsırayın dep otırǵan erkek emespen, yaqshı ma? Awılda menmen degen at shabatın jigitpen. Qatınnan qorqayın dep atqan joqpan. Ey, qatınǵa ayttım, qatın! Men Nókiske balalar menen parlayǵa baratırman, dedim de, jazdım da kettim buǵan. Молодец, молодец, duxıń jetipti ǵoy jazǵan. E? Zato aytıp kettim. Молодец. Onday. Otchyot tapsırıp júre ber. E, men usı qorqadı da. Usı qatınlardan hayran qalaman da men. 14-yanvarda mınanday podarka berse beredi-aw. Berse. Bolmasa bermeydi. Sóytip mınanday podarka berip alıp, 8-martta mınanday bir syurprizlerdi kútedi, durıs pa? Ózinshe námer qılıp qoyadı. Janım, 8-martta ne qılamız dep, ne? Bizler aytpaymız ǵoy, 14-yanvarǵa ne qılamız dep. 14-yanvarda mınanday sawǵa berip, úlken sawǵa dep bir altınlardı kórsetedi-aw. Oybu, 28-fevraldan baslap altın bazarda júredi. Aytpa. Áne, mınanday bar eken. Ay, Instagramda mınanday bar eken dep. Mısalı, biziń qatın bıyıl ne áperdi deseshi? Ne, kádimgi ana 14-yanvar ne áperdi maǵan jańa? Britva. Saǵan kerek sol. Men túsinbeymen da. Qatınlardı ulıwma túsinbeymen da. Ey, usı 8-mart kiyatırǵannan baslap bar ma, ózinshe bılay jaǵınan shıǵadı, bılay jaǵınan shıǵadı. Biziń qatın bar ma? Bolmasa 29-fevral kúni strashtıy urıstım bar ma? Qatın menen. 1-mart kúni hesh zat bilmegendey, janım, kesheginiń bári ayıp mende eken dep, jumsalıp, ne qılıp, telefonnan bir altınlardı kórsetip maǵan. Awa, 6-marttan baslap, janım, qanday awqat jeyseń, qanday kiyimińdi kiyeseń, qaysı jayda jatasań, hámmesin soray beredi. Men ayttım, má dedim, mennen podarok kútpey-aq qoy dedim. Sen meni qayttıń dedim, 14-yanvar kúni dedim. Bári-beri maǵan podarka bere me eken dep, bılay kompqa qarayman, bılay qarayman, úndemeydi, úndemeydi. O, sóytip ayttım men keyin, "Áw, jurttıń qatınları baylarına podarka berip atır, maǵan bermeyseń be podarka?" dedim. Maǵan kelip ne deydi deseshi? Ne deydi? "Sen Watan qorǵamaysań ǵoy," deydi. 14-yanvar Watan qorǵawshılar kúni deydi. Men ayttım, "Watandı qorǵamasam, erkekpen ǵoy," desem, "Saǵan ol onday bolmaydı, podarka joq," deydi. Sóytip qatın sekildi, normalno, sulıwlaw. Kádimgi britva. Saǵan ne? Noski. Bir bayı. Bir bayı ma? Ekinshi bayın onda 9-may kúni beredi, eslew kúni. Budan keyin bizler toqtatıw kerek. 8-mart degen joq qılıw kerek ulıwma. 7-mart kúni uyıqlasań, 9 kúni oyansań, ya. Qanday jaqsı, ya? Men bıyıl qatınıma podarka ápermeymen, ápermedim. Áy, ras? Qoyshı, ey, qatın dedim. Qatın, men erteń balalar menen qańǵırıp ketemen dedim. Meni izleme, 2-3 kún joq bolıp ketemen dedim. Молодец. Sen mına tórkinińe bar, mınaw saǵan 500 dollar aqsha, podarka joq. 500 dollar berdim, ya? Sen qatınıńa 500 dollar berip, tórkinine jiberip atsań ba? Ey, sen 500 dollardı maǵan berseń, men qaytıp hám kelmey qalaman úyime. Qatın, qatın ǵo. Jáne hesh zat ápermedim dep. Ya, podarka bermedim dep oylap atırman ǵoy men. Siz ulıwma úyińizde tek dollar menen sóylesesiz ba deymen de, soǵan qaraǵanda, ya? Молодец, 500 dollar berdi. Ras-aw, ey, qatın degendi mendey qılıp qoyıw kerek. Men qatınım kerek deseń bar ma, 8-mart degen bayramdı umıtıp hám ketti. Budan 3 jıl aldın mınanday qılıp 50 dollar berdim. Qaytıp úndemeytin boldı. Búgin azanda 8-mart ǵoy endi búgin, ya? Azanda degen biyshara erte turıp, shelpeklerdi pisirip, janım, júrip kettik pa deydi. Qayaqqa desem, zıyaratlap qaytayıq deydi. O biyshara umıtıp ketken, 9-may dep júripti. Sol kúndi be? Awa da. Молодец. Молодец. Ey, qatın degen sóytip qoyıw kerek. Ras. Ey, sóytip qoyıw kerek. Sızǵan sızıqtan shıǵarmaw kerek, durıs pa? Ey, aytqanımızdı qıldırıwımız kerek qatınǵa, durıs pa? Durıs. Qatın degende mına judırıqtay qılıp uslap qoyıw kerek. Biyaq bolıp kelgende, má janım, bir ryomka araq dep beriw kerek. Durıs, ey. Ey, qatın degendi bar ǵoy, sızıp qoyıp, ar jaqqa qarap ótse, tarsıldatıp ura beriw kerek pe? Durıs. Ey, uslap qoyıwımız kerek pe? Uslaw kerek. Ey, biz endi qara qamıstan qorqıw kerek pe? Durıs! Durıs! Ey, qatın degen qorqıtpaw kerek. Bılay jalıw kerek qatın degen. Jumıstan kelgende shay awqat tayın turıw kerek. Sızǵan sızıqtan shıqpaw kerek. Qatınlar sóytip qoyań. Sen ne? Yaq, biz de normal jasap atırmız ǵoy qatın menen. Sen hesh jeriń awırıp turǵan joq pa? Jańa muzday suwda kóbirek shomılıp qoymadıń ba? Sen ana qatın, qatın, meniń júregimdi jardıń ǵoy, haywan. Kórdiń be? Suwdırıp uslap qalayın dep edi ǵoy. Sen ózi bıyıl vakcina aldıń ba? Vakcina aldım awa. Tórtewin berdim, tórtinshisi лишний boldı ma dedim. Ay, лишний bolmadı, sen лишний bolmadı qayta. Bir shlanka menen urıw kerek saǵan, sırtıńnan dep vakcinanı bar ma? Sol gezde kite táwirlew bolarsań. Haywan, sen júrek jardıń ǵoy. Qıstıń kúni dalaǵa jayılǵan túrdey bolıp qaldı ǵoy. Men oylaǵanǵa degende, búgin qatınlardı umıtayıqshı. E, umıtpasaq. Ózlerimiz. Mına miyge dem bereyikshi. Ne qılamız qatınlar? Seytsek, arqayın dem alayıqshı. Dem alsaq, dem alayıq, aytqanda. Sizler meni awıldan qaytıp shaqırdıńız. Jora, Nókiske kel, endi bizler Nókistemiz. Sen awılda qaldıń kempir ǵarrıǵa qarap. Seni bir aylandırayıq, arnayǵa aparayıq. Ow, anday dep ediń, qáne sol anday? Anday emes. Anday, anday da dediń ǵoy sen. Ere, apam shalbardıń qaltasında turıptı, jazǵanın kórseteyin ba ya? Ow, keshe jora, erkekligińdi bir sıpatlap, bir anday dediń ǵoy. Qáne? Ow, anday dep jazbaǵan shıǵarman? Endi anday dep jazbasam, sol andayǵa aparaman dediń ǵoy. Ey, ey, massaj jasayshı. Endi aytıp atırman, kelmey atır ǵoy mıyǵa. Anday degenge araqtı aytıp atırǵan shıǵar desem. Qáne sol? E, keledi, asıqpasa. Ey, mına qatın joq gezde bir arqayın dem alayın, shay bar ma? Jańa parǵa túsken waqtımda bar ma, úylengenimdi umıtıp kettim bar ma? Ey, anaw massaj islegende bar ma, ey, bóbe bolıp qalasań ǵoy, ey. Jatayınshı, besikti qushaqlap. Anaw massaj islegende bar ma, súyeklerge deyin massaj islep taslaydı ǵoy. Ey, ishińe dep qolın tıǵıp, bawırlarıńa dep massaj isleydi ǵoy anaw, ey. Ya, dostım, onday emes, ótpey qala berme. Onam soraydı házir. Ne ushın dedi? Bawırıma kirmediń ǵoy dep sorap qalıwı múmkin da. Sonıń ushın aytıp atırman da. Bir massajdı islep eme, qatın joq gezde mına mıylar tınıshlanıp. Ey, ne, sen qatın massaj islemey me? Ey, biziń qatınnıń qolıń bar ma, ey? Ol jılan balıqtı bılay uslaydı. Bize keshke túsip, onıń qolı sol dárejede, oń qolınıń qasında bir traktorshınıń qolı táwir bar ma? Ay, usı sóziń eshine ketti-aw. Ey, eshine ketpedi. Sen biziń qatındı bilmeyseń. Ol men ishpegenge uradı, piyanlıǵımnan paydalanıp. Oń qolın kesip alıp laqtırıw kerek iytke ma. Oń qolına bir нежный, sulıw bir qolların uslap, negizi massaj degen islegende mına bastan bılay, ya. Bılay miy dem alıp. Áshewin, qattı kete berme. Qattı ketkende, áste ketkende emes. Mına qáne sal, ey. Mınadan, ya, mınadan beripti. O, hey! Arttan keletuǵın syurpriz eken ǵoy, ya. Mine, mine, mine. Bastı isleshi, bastı, mına, qara, mına. Qol degen mine usınday bolıw kerek, negizi bar ma? Usı qolın kesip biziń qatınǵa aparıp bersem be eken, ey? Конец фильма ǵoy mına jerde. Bas, bas, bas. Mına basların qıttay massaj islep jiberiń, shashlarımdı. Oy, oy! Oy, oy, oy! Oy, oy! Mına esikti kim ashıp qoydı? Ha? Ne dediń jańa? Nan ustayın, qatın emes. Ne nan ustayın? Nan ustayın, ne qatın? Men mına ekewin meni májbúrlep alıp keldi. Ábette qatınnıń qasında qalaman desem, ya, jora, kel, Nókiske, erkekligińdi ispatla dep ayttım al. Ey, tápishke! Ey, trяpka! Óy, qayaqta jańa mınaw kúsheyip atqanı? Qayaqta? Ey, jańa óytip atırman ǵo. Úyrene berme. 9-mayda oylaydı. Ey. Umıtqan eken dep. Aytshı, men saǵan ayttım ǵoy, qatınlar menen emes, erkekler ózlerimiz otırayıq dedim be? Durıs. Ózi qatın bolıp ketti ǵoy mınaw. Ey, erkek adam degen áyel uslap qoyıw kerek pe? Durıs. Ey, qaraǵannan qorqıtıw kerek, durıs pa? Durıs. Ey, bizler sóylegen waqıtta kirip ketiw kerek jerge. Ey, durıs pa? Dawıstan qorqıw kerek emes pe? Al, endi kirip kete ǵoy jerge. Ne qıl dedi? Haywan dedi. Biziń qatın dawısı usaydı eken, ya? Túri de uqsaydı. Ey, qatın degen sıylaw kerek. Qatındı sıylaw kerek. Ornına qoyıw kerek qatın degen, durıs pa? Kóterip qoyıw kerek qatın degendi. Nege ol qatınlar óytiw kerek, búytiw kerek? Sıylaw kerek olar. Qatın keldi me? Qashan keldiń? Jańa sen aytasıń. Janım. Ey, qatın degen sıylaw kerek, ey. Durıs. Qatın degen shańaraqtıń uyıtqısı. Ha. Balalarınıń anası. Ura. Shańaraqtıń gúli. Durıs. Men qatın jaqsı kóremen. Men hám jaqsı kóremen. Qatınnan ne qılsań, aldıńa sol keledi. Al, jas. Shákshenip, oytap, á dep jarılıp atırmaysız ǵo. Sızǵan sızıq. Ey, qatın degen mendey uslaw kerek, ey. Ońdatpayman men qatın degendey, mańlayın buzaman, ey, qatın degen qorqadı ǵo meni. Любой jerde, любой jerde sheship taslayman ǵoy, ey. Mine, mına dene de qorqadı ǵo. Deneń kóriwge kiyatır, Aysa. Awa. Keyin, keyin, keyin uyat boladı, aytasız. Ya, kele bersin, qatınnan qorqayın dep atqanım joq. Aha. Oy, oy. Al. Kele bersin. Ólekse, Aleksey, ne qılsın bu jerde? Ha? Qáne, úylerdi tazalap, awqat asıp, kiriń, shıǵayın. Toqta! Toqta! E, qatın! Ha? Mına tili shıǵayın degen be? E, qatın, qatınshılıq qılma! E, qatın! E, qatın! E, qatın! Mınaw qatın ba ya mamań ba? E, qatın! Qatın, negizinde, mına biziń úydiń baslıǵı, biziń úydiń tóbesi, Báseke, janım baslıǵım. Ay, negizinde men úyde ábedi posudalar juwıp, úylerdi tazalap otırıp edim, jańa sen podrujkań dasturxan jayıp kútip otırsam, mına ekewi keldi. Saunaǵa barayıq dedi. Aw, ya, bara almayman, qatın bermeydi dedim sonsha. Ya, ne qılasań, ey, qatınlar taslap ketedi deydi maǵan. Aw, qatınlar alıp ketedi dedi. Yoq, qatınlar kerek emes. Sonsha ayttım, qatınlardı alıp shıǵayıq, bayram ǵoy dedim. Ya, tıńlaǵan joq bular meni. Janım, men negizi saǵan qıyanet etkenim joq, ulıwma al. Negizinde, oy, oy. Ey! Ow, ızǵar trяpka! Iyt tapishka! Paydalanıp bolǵan salfetka! Shaynalǵan jibashka, onsha ma ne? He, onsha ma? Mına ekewi, e, sen emes pe qayta awılda ana jana kiyatır, saunaǵa barayıq, qatınlardı alıp shıqpay, ózlerimiz otırayıq, kim o, sen emes pe? Ay, ay, pańqıldaǵan shıǵar, ya, sauna bizdiki, júriń, davay, óytemiz, búytemiz, úytemiz dedi me? Qáyinenemniń saunası dedi. A, biledi ekenseń ǵoy, хотя бы sen. Awa, ayttı, sóytip ayttı. Ha, negizinde mına sawǵa, mına sauna qatınlarǵa sawǵa edi. Awa, mınaw sauna edi. Ey, sauna emes. Endi, dep ne aytıp tursız? Mına sauna, qatınlarǵa sawǵa desem, podarka dey jibersin. Ne deydi? E, awa, awa, awa. Mına sauna qatınlarǵa sawǵa. Podarka bergen. Mına sawǵa. Bayram, awa. Ey, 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 qatın, sen basseynge shomılma, úyden bir adam shomıldıq. Iya, úyden bir adam shomıldıq. Birinshi saunanı tekserip kóreyik, qatınlarǵa unay ma, unamay ma, kórip alayıq dep, ózlerimiz birinshi túsip kóreyik, qalay boladı dep. Negizi sizlerge tayarlap qoyǵan podarka ǵoy mınıń bári. Sizlerge jáne bir syurpriz tayarladıq. Kózlerińdi jumıń, kózlerińdi jumıń. Jum, jum. 10-ǵa deyin sana, 10-ǵa. Ya, 10-ǵa deyin be? Bir tayarlap jibereyik ta, joq pa? Joq pa, sham, tort jeyik. Gúl, alasań gúldi. Jigitler! Júriń massajǵa. Bismilla, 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 bismilla. Bismilla, bismilla, bismilla. Jetpey toqtatıp jibereyin ba? Qaytsaq. Bismilla, bismilla. Ha, usı ma podarka? Yaq, yaq, ol emes. Ya, qolıma tiken jetpesin meniń. Oy, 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 ber, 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 ketti, biziń qatın mınaw. Oy, oy, omırtqa! Ya, qatın! Ay, kim, qatınlar! Ana, ne ǵo? Burınǵı ótken zamanda bir qoyan bolǵan ǵo. Sol qoyan ele bar deydi. Qoyan! ózińe bilmeyseń. Júregim, júregim, saǵan úzilip, ashıqpan, ashıqpan, ózińe bilmeyseń. Júregim, júregim, saǵan úzilip, ashıqpan, ashıqpan, ózińe bilmeyseń. Júregim, júregim, saǵan úzilip, ashıqpan, ashıqpan, ózińe bilmeyseń. Tuqımınan ayırılǵan toralı ǵazdıń ǵańqıldısın aydın kóller ańlamas. Gúl ıshqında kúygen búlbil nalasın báhárde ashılǵan gúller ańlamas. Báhárde ashılǵan gúller ańlamas. Birewge ayralıq, birewge sayran. Dúnyanıń isine qalarsań hayran. Suw izlep ılaqsa jaralı jaran, ózi suwsap atqan shóller ańlamas. Ózi suwsap atqan shóller ańlamas. Qastıń barday sonsha qıynap janımdı, ayawsız sherteseń kewil tarımdı. Meniń sen dep shekken azaplarımdı Qudayǵa mıń shúkir, eller ańlamas. Awa, rejissyor. Awa, jaqında teatr studiya ashıp edik, awa. Ya, teatr studiyanıń atı ma? Teatr studiyanıń atı Kúnkóris. Yaq-aw, aǵa. Kúnkóris tómenlep ketti da, sol. Awa, awa, bar, spektakller bar. Aktyorlarım bar, awa. Ya. Awa, awa, kórsetemiz, kórsetemiz. Sponsor bolajaqsız ba? Boldı, aǵa, boldı, boldı, boldı. Aha. Ya? Angliyada? Boldı, boldı. Yaqshı, aǵa, yaqshı. Kiyatırсыз ba? Boldı, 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 házir kútip alaman. Yaqshı. Áy, aktyorlar! Aktyorı! Áy, aktyor, keliń, aktyorlar, keliń, áy, jańalıq bar, jańalıq. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Áleykum assalam. Qalay, qalay? Bayramlar, bayramlar. Áy, jaqsı jańalıq bar, jaqsı jańalıq. Ákejim, настроениеńiz zor eken. Teatr studiyamızǵa sponsor tawıldı, sponsor! Sponsor tawıldı. Ey, ey, anıq. Ey, jáne bir jańalıq. Bizlerdi Angliyaǵa aparıp ketedi, festivalǵa. Angliya. Angliya, Angliya, Angliya. Ne kórsetemiz o jaqta? Ya? Ne kórsetemiz o jaqta? Esap joq pa? Esap joq. Ya, jańa Ǵárip ashıq. Ǵárip ashıq bar ma? Ǵárip ashıq? Oy, boldı, sonı kórseteyik. Házir sponsor keledi, soǵan kórsetip jiberemiz, baqtı dep. Ey, neme, onı tek bir bas betin tayarlap atırmız ǵoy, bolǵanı ǵoy. Ańǵa baratın jeri ǵana ǵoy. Ey, sonı aytıp atırman ǵoy, tek basın kórsetsek boldı. Ey, sol sponsor neni túsinip atır, sol? Konyetkisi joq ǵoy, spektakl ne ekenin bilmeydi ǵoy ol. Ey, aqshanı berse boldı da bizlerge. Boldı, ey, basın kórsetip jibereyik. Tek bas betin kórseteyik. Al, bas betin kórseteyik. O da bizler. Men sponsordı alıp qaytaman, kettim. Yoq, bizler joqpız ǵoy. Ey, sizler barmaysızlar, paydası joq. Bizler birinshi kartina bizler baramız. Ań saxnası bar buǵan. Hesh qanday, bizler baramız. Ne? Baramız. Вот, ana. Shıǵamız bir jerine. Az analar sheshedi. Baramız, baramız. Onsha ma ne? Bol, indemegen sayın. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Qalaysızlar? Densawlıqlar jaqsı ma? Biziń aktyorlar. A, bu jaq sponsor aǵa Azamat Baltabaevich. Xosh keldińiz, maqul. Kóz tiymesin. Minekey, sonday jaqsı aktyorlar, sonday aktrisalar bar eken, kóz tiymesin. Kúnkóris atlı teatr studiyańızdıń ashılıwı menen shın júrekten qutlıqlayman. Raxmet. Jańa Aydos inimizde bir ótinish boldı. Sol biziń mına teatrımızǵa qáwenderlik etseńiz, sponsorlıq etseńiz dep. Men ayttım, yaqshı dedim, barayın, kóreyin, aktyorlardı, aktrisalardı kóreyin dedim. Sóytip, nege bir spektakl tamashalasaq, spektakl maǵan unasa, Quda qálese, sizlerdi bir Angliyadaǵı festivalda qatnastırıp qaytsam degen. Endi o Angliyaǵa barıp kelgennen keyin mına Evropalarǵa barıp, nege sizlerdi tanıstırıp, oynatıp, dúnya júzin nege kórsetip qaytjaqpan sizlerge. Onda mınanda qara, onda bizler kiyinip tayarlana bereyik. Tayarlan, tayarlan. Endi, al endi, Aydos inim, endi, máselen, men kóretuǵın spektakl. Qanday spektakl? Olardıń tayarlıǵı qalay boldı? Sol barısında maǵan bir az-maz túsinik berip ótse. Ańsat bolǵan joq. Qanday boldı? Qıyın boldı ǵoy. Bul spektaklge 9 ayday tayarlandıq ǵoy. 9 ay. Teatrımızdıń ashılǵanına 3 ay boldı. 9 ayday tayarlandıq ǵoy. Endi Ǵárip ashıq degen milliy spektakl tayarladıq bizler. Milliyligimizdi shet elge tanıtayıq dedik. Jaslarǵa kórseteyik dedik. Kóp sóyley bermey, kórseteyik. Aktyorlar tayın tur. Qáne. Bir esitkennen bir kórgen jaqsı desem. Maqul, maqul. Márhamat! Hásen wázir, búgin hawa rayı dım jaqsı eken. Durıs aytasız, shıraqım. Ishkarǵa shıǵıp bir Angliyaǵa barmaymız ba? Ańǵa deymen. Há, keshiresiz, keshiresiz. Ey, ne Angliya, ań dep aytsa, ań. Keshiresiz, sponsor aǵa, mına aktyorlar qattı tolqınlanıp turıptı, Angliya degennen keyin qattı tolqınlanıp qaldı. Tolqınlanıp, Nagliya aljasıp kettim. Sponsor, keshiresiz. Sponsor. Házir mına jerden alamız. Qáne, jiber, ayt, kórseteyik. Hásen wázir. Lábbay, shıraqım. Búgin hawa rayı dım jaqsı eken. Durıs aytasız, shıraqım. Ishkarǵa shıǵıp barıp ań awlamaymız ba? Barsaq barayıq. Álbette. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Shaxsánemdi kórmedińiz be? Shaxsánem? Shaxsánem ǵoy. Endi tuwılatuǵın adamlar ǵoy, ne ushın? Shaxsánem endi tuwıladı ǵoy keyingi kartinada. Sen ne qılıp júrseń? Joq pa sen? Ey, sen ne qılıp júrseń, kimseń sen? Men Ǵárippen ǵoy. Ey, aqmaq, ele Shaxsánem ekewińiz tuwılmadıńız ǵoy sizler. Joq pa keyingi kartinada? Ket, joq pa? Ey, boslar. Keshiresiz, mına волнение bolıp turıptı da aktyor. Ya, волнение, sol aktyor aralasıp ketti, yaqshı, keshiresiz. Házir qaytadan baslaymız. Ya, волнение joq, jiber, jiber, jiber. Hásen wázir. Lábbay, shaxım. Búgin hawa rayı dım jaqsı eken. Durıs aytasız, shaxım. Shikárǵa shıǵıp, bir ań awlamaymız ba? Barsaq barayıq, shaxım. Álbette baramız. Ǵárip, Ertamaǵan mektepke barıw qadaǵan. Onı kim qadaǵan etti? Atam! Wah, ata! Wah, atajan! Shaxsánemniń atası! Ey, awzıńa maldıń jabası! Ya, taǵı ne qılıp júrseń sen? Ne Shaxsánem, ne Ǵárip, sen keyin kartina tuwǵansań, bir bakı sen. Sen ne islep júrseń? Sen ózi aktyorsań ba, ne ózi? Men kartoshkaman ǵoy. Ya, kartinanı bilmeseń keyin, biz ańǵa barmayıq ta. Ne qılıp júrseń sen, ne qılıp júrseń? Men saǵan ayttım, ele tuwılmadıń ǵoy sen. Joq, ana jaqqa ket, ket. Ya, sonda bizler kotyor jaǵıp otıra beremiz, Angliyaǵa barmaymız ba ne? Hesh jaqqa da barmaysań, joq bol ana jaqqa. Ey, sen ne qılıp júrseń? Sen ne qılıp júrseń? Ele tuwılmadıń sen. Planda da joqsań sen. Angliyaǵa barayıq ta bizler. Engeliske de barmaysań sen. Joq bol, bar. Joq bol. Ey, beri ket. Barsa, alıp baratın bolsa, barsa. Ne qılajaq? Birinshi kartina menen tanısıp otır da. Yoq, bar, bar, barıp qaytsa, tezirek al. Keshiresiz, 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 sponsor. Házir mına aǵası batıptı da, yaqshı, házir. Mine, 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 mine. Dosik, qaytıp. Hásen wázir. Lábbay, shaxım. Búgin hawa rayı dım jaqsı eken. Durıs aytasız, shaxım. Shikárǵa shıǵıp bir ań awlamaymız ba? Barsaq barayıq, shaxım. Shaxım, kúyewim tiriliginde bergen lebizińizdi juttıńız ba? Sen kimseń? Marhum Hásen wázirdiń hayalı, Ǵáriptiń anasıman. Hásen wázir, sen ólip qaldıń ba ne? Yaq, ol altınshı kartinada ólemen ǵoy men. Ol keyingi kartinada óledi. Berman kel, sen kimseń, á? Men ana svettegi baqam. Oy, berman kel, ne qılıp júrseń sen? Há? Sen Oynaytın apa awırıp qaldı. Awırıp qaldı deseń, sen awırıp qalǵan joqsań, specialno qılıp atırsań, ya? Mına Angliyaǵa baraman dep. Ey, sen óziń óziń. Ey! Ay, kim? Oybay! Ey, sen ne qılıp júrseń? Bul aktrisa qayaqta, ózi oynaytın apay qayaqta? Давлениesi kóterilip jatır ana jaqta. Mine, jegilgenseń, sen qulatqansań sol давлениесин. Specialno. Joq pa, ana jaqqa bar, joq pa? Ey, Angliyaǵa barayıq ta. Áne! Barmaysań, ne jaqqa? Kit! Svette otıra beremiz be? Barayıq biz. Yoq, bizler, yoq, al, bizler seniń svetińe aralasıp, joq, bizler ne? Sizler hám bara almay qaysızlar. Joq, bilmedim. Ańǵarsa tayarlanıp alǵan mınaw. Uyalmay. Bol, bol. Ey, beri ket. Barsa ańıńa ketse tezirek. Alıp ketsene patshańdı, alıp kete qoyshı. Ketemiz, ketemiz, ketemiz. Keshiresiz, mına qattı самоконтроль bolıp ne qılıp atır da. Ya, elektrikli ǵoy, adasıp ketken, yaqshı, yaqshı. Bizde волнение, da-da-da degen zat joq. Jibershi! Hásen wázir. Lábbay, shaxım. Búgin hawa rayı dım jaqsı eken. Durıs aytasız, shaxım. Shikárǵa shıǵıp bir ań awlamaymız ba? Barsaq barayıq. Álbette. Aǵa patsha, men siziń qızıńız Shaxsánemge ashıq bolıp qaldım. Sen ózi kimseń? Men Shaxwáletpen. Atańa nálet, Shaxwálet. Penalda keleseń 10-kartinada. Ele Shaxsánem tuwılǵan joq, ańǵa barıp qaytayıqshı, bereket. Ne qılıp júrseń? Kimseń sen? Ne qılıp júrseń? Shıq dedim ǵoy. Shıq dese shıǵa bereseń be? Alma! Usınday Shaxwálet bola ma dep turatın? Joq bolsa ana jaqqa! Hár kimdi aralastıra bermey, barsa baratın bolsa, mańa, ey! Ne qılsın? Ne qılıp júrgen Shaxwálet ol? Ne, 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 joq. Nege óyte beresiz? A men spektakl. Ya, Aydos, mına qara. Ya, qoysa, otırsa bar, spektakldi qısayıp kórip otır. Tuwma Angliyaǵa barasań, boldı, tamam. Sen juwmaqlasań boladı. Tamam, boldı. Mına baǵıp sal, bir qısım bolıp baratır eken. Kirishesi ketti, sponsor emes pe? Xabarlasa. Oy. Ókpelep qaldı. Sponsor aǵa. Sponsor aǵa. Ey, qoysa. Ey, qorqıta berme, haw. Keteyik Angliyaǵa, haw. Boldı, boldı, boldı. Maǵan baqırıp atır. Ey, jen, jen, jen. Állesi, otır, otır, otır. Ey, sponsor. Qaytadan baslayıq, awa. Boldı, boldı, boldı. Az, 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 az. Jiber. Hásen wázir! Lábbay, shaxım! Búgin hawa rayı dım jaqsı eken. Durıs aytasız, shaxım. Shikárǵa shıǵıp bir ań awlayıqshı. Barsaq bara qoyayıq. Ulıwma tezirek kete qoyayıqshı. Mınaw ne? Usınday jer bar ma edi? Kimseń? Dım túsinbedim. E, atpaysız ba? Kimseń? O, men kiyikpen ǵoy. Ya, men sizlerdi toǵayda kútip otırman. Kelmeysiz, kelmeysiz. Aqırı ózińler. Bizde onı. E, kelmeysiz, kelmeysiz. Ot jıtqın shıǵardı ǵoy spektakl. Kimseń sen, neseń? Kiyik. Ey, ne kiyik bul, ne kiyik? Shaytan ba ne bul? Ya, bar ǵoy, spektaklde bar ǵoy. Ne kiyik, ne qılıp júrgen kiyik? Bul ańǵa bara ma, ele barmay ma? Kiyikti kóre me, ata ma, atpay ma? Ya, buwaz kiyikti atatın jeri bar ǵoy. Ya, biz ele barǵannan keyin oylasamız bunı. Atamız ba, atpaymız ba? Joq, bul ana, patsha, spektakl boldı ǵoy. Ya, Angliyaǵa barayıq ta bizler. Ey, ne Angliya? Joq, bul, joq, bul kiyik. Kel, kel, maǵan. Aydos. Joq, tamam. Berman kel. Ya, berman kelshi. Sponsor aǵa, baǵana endi telefonda kóp zatlardı aytıp, aktyorlardı maqtadıń, spektakldi maqtadıń, jańa da maqtap atırsań. Mınaw spektakldiń ya bası joq, ayaǵı joq, bári bılǵanshıq bolıp atır ǵoy. Sawǵa baǵana mına basın kórip ketedi ǵoy, onsha sponsordıń ponyatkası joq dedi ǵoy mınaw. E, awa. Ózim shayqap ketemen dedi, наглый. Aqshası bar, aqılı joq dedi ǵoy. Aqshası suwırıp otıra beredi dedi, bas islemeydi dedi ǵoy. Aw, mına ulıwma, mına spektakldiń waqıyası hám joq ǵoy mınanıń ishinde. Waqıyası bar. Qayaqta waqıyası? Samolyotta toqıymız, Angliyaǵa ketip baratır. Tek mına biz birinshi kartinanı alıp ketsem boldı. Yaǵaw, men, máselen, Aydos, húrmetli aktyorlar, men qur aqshanı tigip, sizlerge qur qarap otıra bermeymen ǵoy. Men hám, máselen, ol aqshanı tikkennen keyin men sizler menen maqtanıwım kerek. Solay emes pe? Men bara almaymız ba onda? Aydosım, sen ókpeleme. Mına aktyorlarıńdı, bilmeymen, qayaqqa, basqa jerden jumıs tawǵızıp alasań ba, basqa jerlerge kirgizeseń be, mına teatr studiyanı sen jalsań boladı. Tamam boldıq mine. Endi basqa teatr studiyalarǵa men ózim sponsorlıq ete qoyayın. Basqa aktyorlar. E, ilaj joq pa? Ya, biz jaqsı oynap beremiz de. Oynap beredi, oynap beredi. Ya, ber, mına da bol, bermege. Bermege. Мощный spektakldi kórseteseń. Shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın aytaman. deydi, bola qoysa. A, bilemen, bilemen, yaqshı, jaqlap qaldım dedim ǵoy, yaqshı. Boldı, boldı, tez. Ой, наконец, мама! Oy, oy! Bir shıdamasa, счастье dep isleydi. Счастье! Áne, kórdiń be? Otırǵan qız ornın tabar degen. Mine, meniń úshinshi qızım Shaxi degen qaray. Qanday jaqsı, mine. Ayttırıp, qulaǵına sırǵa sal, toy berip alıp ketejaq. Qudayǵa shúkir, baxıtlı. Ey, ólem, arlanbaysań, qatın seniń. Úsh jerden qaytıp kelip atsań. O, mama, постоянно usı qaytpa, qaytpa dep betime basa bereseń ǵoy, mama. Betińe de basaman, awzıńa da basaman, murnıńa da basaman. Ne basatın jerine basaman. Zıbırıńlar, qudaǵaylar kelip qaldı ma eken? Házir, mama. Bol, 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 tez. Ah dep kelistirip júrdi. Bir qudaǵay apa. Ey, ól, demey-aq berseshi. Alo, qudaǵay. Qalaysız, aman-esen otırsız ba? Úy-ishlerińiz aman ba? Ehe. Kiyatırsız ba? Ehe, qayerge kelip qaldıńız? Kóshe basına kelip qaldı deydi. Shaxid, tayar, tayar, Shaxid. Ey, Alla. Ne, ne, ne taptı? Mama, men aytpaqshı, Shaxidti bazarǵa jumsadım ǵoy, mama. Ey, ólem, qatın seniń. Специально qılasań sen. Qızǵanǵansań, qatın sen, nege jumsaysań sen? Zıbırıp ket Shaxiyǵa. Oy, Shaxiy. Kútip tursań ǵoy. Tap, tez, tap. Aw, Shaxiy óshik ǵoy, mama. Mama, keldim. Há? Keldim. Qayerden keldiń? Magazinnen. Azanda ketkennen usı kiyatsań ba, ne alıp keldiń? Sút. Ey, ólem, nima alıp kelgen bir baklash sútti? 10 baklash ketedim ǵoy men saǵan. Ne islep júrseń sen, qız, á? Oy, mama, Shaxiydi tap. Oy, oy. Mama, mama, olar kelip ketti me уже? Awa, kelip ketti, tátellesip ketip baratır, piyan boldı. Ey, áytewir, jańa Shaxiy oy-oylap, mashinadan eki ayaǵı shıǵıp ketip baratır. Ey, bir shıdamasa. Ne qıl deydi? Ras aytıp atırsań ba? Shaxiy oy-oylap, mashinadan eki ayaǵı shıǵıp ketip baratır. Aw, ne qıl deydi? Alıp qashtım deyseń be? Alıp qashtım. Zıbırıp ótshi. Aw, mına jolda kiyatırmız, mınaw. Qudaǵay ne boldı? Kim o? Прям qudaǵayǵa shıǵasız ba? Shıqsa bolsa. Qudaǵay apa. Alo, haw. Qudaǵay, ne meniń ústimnen kúlip atırsız ba? Ne balań meniń qızımdı alıp qashıp ketti? Biz dasturxan jayıp kútip otırmız seni. Ne qıl deydi? Balam qasımda deydi. Óshir, oy. Shaxiydi tap, tap. Aytpaqshı, anaw túni menen bir bala menen sóylesedi de, apa. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Ey, joqqa shayırma sóylesip atqanda. Berman ke. Ne, o kimsizler mınaw, kim mınaw? Kelsem deste. He? Aw, jańa bizler nemiz ǵoy ana. Nemiz? Kerek, balalardı jańaǵı el, Eshki? Jańa, ana, jańa, ne deydi ǵoy, jańa, el, el. Ha, el. A, elshi. Qalay, meniń qızım barǵan jerinde omalıp otır ma, omasın? Quwanıshlı bolma. Onda kórse ǵoy. Shoqtaran ala ketti. Res deydi, bir, eki, res. Res deydi. Res, bir, eki. Bereket tap, bereket tap. Mindi me qız? Mindi me? Jataq shıǵarıp atqan joq pa? Boladı, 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 boladı. Shamalastırıs pa? Qayerge? Úydiń qasına? Yaqshı, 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 yaqshı. Yaqshı, yaqshı. Aman bolıń, balalarım. Ay, kim, Injayım, Zamira! Ay, Injayım, minde kel. Berman kele ǵoy, aylanayın, qaraqlarım, sizlerge de oń bolsın. Lawazımlarıńız ósip atırıptı. Zvanielerińiz ósip atır, oń bolsın. Ay, mına kelinshek shamalasıp qaptı ǵoy. Úydiń qasına jaqınlap qaptı. Anaw-mınaw zatlarıńız tayın ba edi? Aw, hámmesi tayın. Nege ana morkovcha bar ma, kapusta salatı bar ma, olivye bar ma? Bárin ózim tayarladım. Hay, hay, hay. A, morkovcha menen olivyanı ózim ǵoy islegen. Ne olivye, ne olivye, Hesh qanday. Keshir, Hay, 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 qatınlar. Ha, qoya qoyıń. Haw, ekewińiz de, minekey, zolotoysız meniń kelinlerimsiz. Aylanayın, qaraqlarım, nege urıspay-aq qoy. Mına telefon ustań, anaw-mınaw xabarlardı jetkiziń ana qońsılarǵa, general shesheylerdi shaqır, qońsılardı shaqır. Búgin keshte shashıw dep aytıń. Yaqshı. Ekewińizge de gáp joq. Ózim isleymen bárin. Ay, aylanayın, qaraqlarım deydi. Usı kelinlerim zolotoy, usılarǵa gáp joq. Hay, ansambldiń balaları. A, Astaǵfirullah, bala. Qara, qaysısın kórsem, sol hámmesi sháynekke quyıp iship júrgeni. Usılardıń usı ádeti qalmadı ǵoy. Ha, balalar, házir mına biziń qudaǵaylar kelgen ǵoy, jaqsı qosıqlardan aytıp, yaqshı ma? Qızdırıp, qızdırıp. Oy, jigit, sen hám qızdır, yaqshı ma? Jaqsı qosıqlardan ayt. Qaraǵım, kele ǵo, kele ǵo. Kele ǵo, kele ǵo. Ay, apa, meni jiber. Men, maǵan búgin sırǵa saladı, meni uzatıp alıp ketedi búgin, al, meni jiberemen. Hay, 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 hay. Haw, onday sırǵanı bizler hám salamız, qaraǵım. Ilayım, minekey, kelgen jerińe tastay batıp, suwday sińgeyseń. Usı úydiń otı menen kirip, kúli menen shıqqaysań. Oramalıń oń bolsın, qaraǵım. Astaǵfirullah, bala. Mına kelin keler kelmeste ishek-shabaǵımızdı úzeyin dedi-aw. Ay, yaqshı. Bir teppege esap qılmas. Ala ǵoy, ala ǵoy, ala ǵoy. Oy, oy, astaǵfirullah. Aynanayın, qaraǵım, maǵan bir ashıwdı bere ǵoy. Haw, mına meniń jasımdı sıyla, jolımdı sıyla. Haw, meniń jasımdı, jolımdı sıylamay, meni atlap ótip ketse kete ǵoy, qaraǵım. Al. Ay, ne qılıp jatırsız? Kempir óldi degen. Meniń jasımdı sıylamay, jolımdı sıylamay, baxıtlı bolaman dep atlap ótip ketse kete ǵoy, qaraǵım. Ey, maǵan báribir. Haw, keler kelmesten ústimizden basıp ótti ǵoy mına kelin. Ay, ay, boyına qarama. Ishke alıp kiriń. Házir ózim sóylesemen. Tap berdi, ketip ketpesin. Ay! Apa, jasırın. Kiyatır, kiyatır, kiyatır. Jasırın. Tap berdi, kiyatır, tap berdi. Tap berdi emes, aydarha anaw. Qayda? 30 mashinmen kiyatır anaw. Tıǵılatın jer tabayıq bizler. Kiyatır anaw. 30 mashinmen kiyatır deydi. Soǵan qaraǵanda gulyaǵı bolıp, birotala toydan beri jiberejaq qusaymız-aw. Ay, ansambldiń balaları. Astaǵfirullah, Instagramǵa tarqatıp jibermey bala. Ay, ansambl, qosıqtı aytıń, qánekey, qızdırıń. Mına biziń qudaǵaylar pát penen kiyatır, pát penen aytıp tursın. Qáne, marhamat, kelip atırǵan quda-qudaǵaylarımızdıń qádemlerine gúller bitsin. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Ay, kelshimiz. Qutlı bolsın, qosshı jigit, haw. Toylarıńız, toylarıńız. Bolmas ármanlar, haw. Oylarıńız, oylarıńız. Kóz ishinde jara saldı. Jamılǵan-aw boylaw. Kóz ishinde jara saldı. Ey, братишка, щегол! Sen ne, специально связкаńdı joq qılajaqsań ba ne tamaǵıńnıń, a? Kózime qaramasa, qutırǵan iyttiń kózindey kiyatır ma ǵoy? A? Ne kóshirip júrsiz óshińiz? Usta mına. Endi ansamblden qosıq aytıw kerek ǵoy. Má, atımnan qosıq aytasań, sonra. Házir emes, óshirip tur házir. Men qıyratıp alayın mınanı. Ey, Shahida! Shaqi! Ey, shoqtaraǵıńdı bermen kel. Ha, qatınlar seni. Shoqtaraǵımdı berdim, mama. Hey, abısını. Ey, joq, boş, sen bana. Qızım. Oy, oy, mine birewim keldi. Ey, joq, boş, ma. Ha? Qoya qoyıń da, qudaǵay. O deydi. Assalawma áleykum. Ey, joq, boş, ma, haw. Kele bermey. Barsa shaqırsana. Qudaǵay, qoya qoyıń da, qudıǵım keledi. Házir mine qudıq. Bermen kel! Janınan sheshesi qayda? Shaqırsana anı. Shashaǵan, bermen kel. Oy, oy. Oy, oy, mama. General shesheydi, shaqır, general shesheydi. Shaqır. Barma, ene. Haw, ey. Tayaq jeyseń. Haw, astaǵfirullah. Qoy. Haw, men qudaǵayımnan tayaq jep, men qudaǵay dep. Qáne, qudaǵay. Kóriseyik qudaǵay menen. Ne qılayın? Ne qılayın? Uramız. Sálem berdi, sálem berdi. Mama, вообще qolıńdı ushına tiygizbeshti, mama, tuwǵanı. Wa! Qamıs ǵoy, qamıs ushıp baratır. Qaqayǵan qamıs. Ey, berman qara. Balań qayda? Sotqa beremen, otqa beremen, oy jibermekte. Qanday haqısı bar meniń qızımdı esigimniń aldınan alıp qashıp ketiwge, a? Haw, qudaǵay, haw, óytip ashıwlana bermeń, ishkerileń. Ishkerilmeymiz, sırtkerilep tura beremiz bizler. Ishkerle degen sóz túsinbeymiz. Haw, qudaǵay, bir ashıwıńızdı beriń maǵan. Bere almayman, qaltamda turıptı ózimniń ashıwım. Haw, qudaǵay, mına ashıw atınan túsip ishkerilep. At, eshek, haywandı tıǵıstırma bul jerge. Aralastırma, qızımdı shaqır, balamdı shaqır, alıp ketemen. Haw, qudaǵayjan-aw. Haw, ishkerilep, mına quda qızıńız degen, minekey, saw-salamat, denesi, minekey, 12 múshesi pútin ǵoy, ishke kire ǵoy. Men invalid qız dúnyaǵa keltirgenim joq, sapa-saw. Ózim qanday krasavica bolsam, qızım hám sonday krasavica. Shaqır bermen qızıńdı. Oy, oy. Yaqshı, yaqshı, shaqıra qoy, shaqıra qoy, yaqshı. Shaqır tez, yaqshı, yaqshı. Onıń qanday haqısı bar meniń qızımdı mınaday alıp ketiwge, ya? Ya, sen meniń júregimde taǵım, a, qosıq aytıp kettik. Ele aldınnan biledi, mama. Toqta. Mine qızıńız. A, mine qızıńız keldi, Zeke. Aw, ene, shaqırdıńız ba? Ne deydi? Mamań keldi, mamań menen kórise. Ne deydi mınaw, e? Assalawma áleykum, mama. Ey, ólim! Berman kelshi sen, e? Sen berman kelshi. Sen ne islep júrseń, ya? Sen, al, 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 sóylesem. Ey, sen basıń isley ma? Men úsh bayǵa tiyip qaytıp kelip, úydiń bárin ishin qaytpa basıp ketti ǵoy, jinli. Úyge qaytasań buǵan. Qaytpayman. Qaytasań dedi me, qaytasań. Qaytpayman. Mama, mınaw ne qaytpayman dep atır? Bas, sen sóyleshi, kómeklesshi, men nervim shıqtı. Qaytpayman dep atır. Basa! Sóylese! Mınanı shıǵaradı házir, neni, ájapań keldi, áne. Ne boldı? Urdı. Awa, shashılıp qaldı. Ayırılıp atır. Bar, ana. Júrseń, saltın sen, ya. Ey, sen ana bayıń ayttırıp, sırǵa salıp alıp ketip baratır edi ǵoy. Qara, ana sırǵasın kórdiń be? Altın sırǵa! Ey, qatın seniń, ya? Men jurtqa kúlkili qılıp, dasturxan jayıp, sen bazarǵa kete bereseń be sen? Júr, kettik, qatın. Yaq, mama, men usı jerde qalaman. Ha? Ha? O, nege qalasań? Sen ne ol? Aw, ana, kúyew balańız ne? Krasavchik eken ǵoy, yaman, ne? Krasavchik pe, fotoapparatchik pe, maǵan qızıq emes. Mama, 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 yaqshı, kúyewimdi aqırǵı márte, bir márte kórip alayınshı, mama. Ya, kórip keteyik pe? Kórsek kóreyik qáne. Sóylesek, ya? Shaqır ana jańaǵı júwermekti. Qayırıńız, shaqıraman, qayırıńız. Qanday haqısı bar onıń meniń esigimnen alıp qashıp ketiwge, a? Krasavchik dep qoyadı júdá. Awa, qudaǵay, krasavchik. Ózim tuwıp qoyıppan. Al, ayt, meniń balamdı táriyplewge til ájiz. Aw, shaqırıp qaldılar bolsa. Ey, bir shıdamasa. Háp, háp dep qaldı ǵoy. Qudaǵay, nege kúyew balańız? Kúyew bala нормально eken, bul kózim. Ey, ólem, ey! Ey, Bayıwlı aǵa, shıqsa bir. Jelpańlay bermey. Извиняюсь, mama. Janım deydi, I love you. Ey, qoysa! Серьёзно tur, salmaqlı otır mına. Búkisiń нормально eken, qızım, нормально boladı. Sálemlese qoyayıq, qáne. Qáne, qolıńdı ber, qáne. Balam, qáyineneń menen sálemlese ǵoy. Kiyatır ma? Ey, joq, qoyshı, ana, joram shaqır. Basana! Mınaw ne biledi? Ne bolsın? Ne deydi? E, barsa, oynamay, barsa. Shaqır ana jorań. Kúyew balańız men ǵoy, mama. Ras aytıp atır ma? Mınaw jańa krasavchik pa? Ósh. Ósh, shimege, sháynektiń shimegindey boldı. Mınaw sıqırıq emes, sıyqıq edi mınaw. Mınaw súnnetlendi me mına bala? Ha, qudaǵay, óytip aytpa. Mınaw seniń balań ba? Ha, ózim tuwıp qoyıppan. Sen emizdiń be mınanı? Ha, mezgili menen emizdim, qudaǵay. Qay jerińe emizdiń, qáne? Mámeń bar ma ózi sen emizgen? Tep-tegis oqlawday boldı. O, tandır shıǵar mınanday. Figurası qatın menen quda túspeymen. Ne bileyin? Mama, sen Shaǵay ekewińiz bir-birimizdi jaqsı kóremiz. Men Shaǵaydı baxıtlı qılaman, dúnya bezdiremen. Qızıńızdı maǵan taslap ketedi. Sen Shaǵay. Shaǵay hesh jaqqa barmaydı. Shaǵay meniń qaytadı. Shaǵayǵa aralaspa. Ol ana mamańnıń mámesin izlep tawıp al. Sol jaqsılap em. Onnan keyin sóylesermiz, qara. Al, qudaǵay, toqtap turıń. Hay, qudaǵay. Hay, qudaǵay. Al, qudaǵay apa, toqtap turıń. Haw, onshama óytip asıǵa beresiz. Haw, endi biz sizlerdi mına sarpaylap, qalıń malımızdı berip, sóytip qaytara qoyayıq desek, onshama qudaǵay, ashıwlana bermeń, ayttım ǵoy, ashıwlanba. Oy, ana ketip qaldı dawısım. Mınaw sarpay ma, ne bile mınaw? Sarpay. Bayaǵıdan qalǵan geji, je, piy je. Qoy, Quday, shashaǵıń óziń basıńa taǵa. Oy, mama. Mına, mine. Kafe neshe som? Aǵa, túneniń arasında 2,5 mıń. Mınaw neshe som? Oy-boy, Quday. Tashkentskiy 10 mıń. Mınanı sol maǵan berip atır. Ey, jaqpasa. Haw, ne bileyim, mına пружинede qaytıp kelip. Al, qudaǵay, onshama ashıwlana berip. Mına eń aqırǵısı, mına eń главный. Mına aqshanı kórmedińiz be? Mına ishi tolı aqsha, qudaǵay. Aqsha dep qoyıptı. Sonda neshe som bolıwı múmkin? Ilaǵan bermeydi, mama. Ulıwma tawıǵan bermeydi deseń, tandır shıqay. Má, shveycarskiy seyfińe salıp qoyayın. Oy-bay, bala, uslap qaladı, ishten hám bermeydi. Quday tandır, arıqlıq bılay turshı. Ulıwma golıy ǵoy mınaw, qudaǵay. Ishtanı joq, вообще, mama, qayda qoyadı? Ayttım ǵoy, mama. Qalǵan malına 100 mıń dollar azlıq etedi dedim. Sol nege 100 mıń dollar? Azlıq etpeydi, qaraǵım. Usı 200 mıń dollar bere beriw kerek edi. Bergende hesh qanday problema bolmaydı ǵoy. Shaqay, sen baylıqqa qızıqpaysań ǵoy, aytshı. Shaqay qızıqpaydı, men qızıǵaman baylıqqa. Má, mama, alıp qoyıwǵa, qaltanda tura bersin. Oy, kúydirdiń ǵoy. Bergende ne qıladı, tandır shıqay, ne bileyim. Mına balamız sıqılı joq desek, normal eken ǵoy, aynalayın. Mına túriń shimpanzeniń túri menen bolǵan menen táwir eken mınaw, aqsha tabatın. Awzı qıysıq bolsa da baydıń balası sóylesin degen. Janı qurtıp, awzıńdı. Maymıl balam, kúyew balam, Quda qálese. Boladı. Gáp joq. Sıqılı, sıyqılı tabısı bolsa boldı. Boldı, tandır shıqtı, bara ber. Ha, qızım, oqlaw sheshe. Mama! Ha, oqlaw qatın, mına qızdı taslap ketemiz. Mama! Haw. Mama, uyat, uyat boladı ǵoy, ana aqshasına, biznesine qızıǵıp, anayaqta sonsha adam ayttırıp kelip otır. Oǵan kim tiyedi, men tiymeymen be? Aǵay, solay ma ne? Sonda ne, baǵana alıp qashıp, ayaǵın shıǵarıp atır dep aytqanım, onı alıp qalsań bolmay ma sonda? Islemeytin jerde basıń islep ketedi ya seniń. Ey, bir shıdamasa. Boldı endi. Biznesmen balaǵa tiyedi, Quda qálese. 200 mıń dollar kórmediń be jańa? Onı ılaqtırıp júrmiz bizler awmadan. Birew, qudaǵay, oqlaw sheshe. Al, al. Qudaǵay, jańa qızıńızǵa birewler sırǵa salıp atır edi ǵoy. Qızıńız kerek emes. Oy, oy. Oy, shıńdıkey-ay. Mına ma? O, Quday, tandır shıqay. Ilaqtırıp jiberemiz. Hoppa. Ilaqtıra almaymız ǵoy, tandır shıqay, qıyamet. Al, qala bersin, lomаться ete berme endi, qudaǵay. Oy, bar. Bar, bar, bar. Qudaǵay, yaqshı, balalarımnıń baxtı ushın razı bola qoyayın. Oy, oy, lomаться etip atır. Lomаться etip. Mama, sizlerge pátiyańızdı bereyin. A, bereyin, shıraǵım. Aynalayın, aman bol, qaraǵım. Baxtıń bolsın, taxtıń bolsın. Jańa 100 mıń dollar naqlay ber, yaqshı, perishtedey qılıp júrme. Bılay mına dawısıńdı joytıp alma, yaqshı ma, aynalayın? Ana Dimash Qudaybergenov degen oynamay qaladı dawısıń. Opera aytıp júre bereyik, áwmiyin. Al endi, qudaǵay, mına ishtegi awqattıń góshi ezilip ketken shıǵar, ishkerileyik bir arqayın. Yaǵ, awqat joq, oy, oy, dawıs. Usı jerde muzıka oynap kelemiz, qáne. E, solay ma, qosıq penen kiremiz, ansambldiń balaları. adamnıń kewlin kóteriw bolıp esaplanadı. Sizge az da bolsa joqarı kewil keypiyat sıylap, ózimiz de quwanıshqa bólenip qaldıq. Áziz doslar, húrmetli hayal-qızlar, sizlerdi jáne bir márte bayramıńız benen qutlıqlaymız. Qalaberdi, kirip kiyatırǵan Nawrız bayramlarıńız benen gúllán xalqımızdı jáne bir márte qutlıqlaymız. Usınıń menen sizlerge baǵıshlanǵan búgingi bayram tamashamızdı juwmaqlaymız. Teatrımızǵa kelmekte bolıń.